Төҙәтергә баштан аяҡ һине, халыҡ дошманның ҡатынын, ырғыттылар алыҫ бер төрмәгә, башҡортомдоң данын, аҡылын, маңҡорт итмәк булып һуралар бит, ҡаның менән бергә хәтерҙе, байғош булһаң, илгә кәрәклеһең үтәр өсөн һәр бер әмерҙе, йәнең тулы, ләкин йондоҙ менән, береһе һүнһә, береһе ҡабына, ҡойма тышындағы ел бәрелеп, ышандыра атыр таңыңа. Шулай, тимәк, тағы ла бер сифатты беҙ әйтмәй киттек. Иң кәрәк сифаттарҙың берһе беҙҙең ҡыҙҙарға, ҡатын-ҡыҙҙарға, ғөмүмән кешегә. Түҙем, телек һәм сабырлыҡ, әлбиттә, ауырлыҡтар килгәндә юғалып ҡалма. Ә егеттәр күҙлегенә мына нисек уйлайган беҙҙең егеттәр йомғаҡлап әйтеп ҡуйһындар әле. Мин бына шулай тип әйтер инем. Мин ауыл малайы. Үҙ ғүмеремдә күп ҡыҙҙар менән аралаштым. Ауыл ҡыҙҙары, ҡала ҡыҙҙары тигән булалар. Әммә хәҙерге ваҡытта уларҙы айырып буламы ни? Ләкин ысын ҡыҙҙар ауылдыҡыла, ҡаланыҡыла булмай ул. Улар тыштан да, эстән дә матур булырға тейештәр. Биҙәнгән ҡыҙҙарҙың, йәки саманан тыш биҙәнгән ҡыҙҙарҙың енем һөймәй. Улар беҙгә шулай оҡшарға тырышалар микән? Буялған сәстәренә, ирендәренә егеттәрҙең ул тиклем иҫелә китмәйҙер ул бәлки. Ихласлыҡ һәм тәбиғилек кәрәк. Факиһа апай үҙенең поэзияһы менән башҡорт ҡыҙҙарын аңларға өйрәткән өсөн рәхмәт әйтәһем килә. Аңлағанығыҙ өсөн үҙегеҙгә рәхмәт. Егеттәр, ҡыҙҙар. Шулай уҡыусылар, әлбиттә, бына һеҙ йәш кенәһегеҙ әле. Тормош башларға өлгөрмәгәнһегеҙ дә. Һеҙҙе бик күп һынауҙар көтә. Ләкин шул һынауҙарҙың иң ауыры һәм иң яуаплыһы беҙҙең бөтә яҙмышыбыҙҙы хәл итә торған ул мөхәббәт һынауы. Сөнки һеҙҙең берегеҙ ҙә был донъяла ғашиҡ булмайынса ҡалмай. Шулай бит, уҡыусылар. Шуға мин һеҙгә бөгөн Фәүзиәт Балҡарованың, Кабардино-Балҡар шағирәһе, бер шиғырын бүләк итмәксе булам. Һинең арттан йәш егеттәр йөрөй белһен. Ҡасып ила, ҡасып көйөн, ҡасып көрһөн. Йәрем тиеп кем көймәһен, кем һөймәһен. Ашыҡма һин, намыҫыңа ҡул теймәһен. Тәкәббер тип матур егет боролоп китһен. Саҡырмаҫҡа, кәмһенмәҫкә түҙемең етһен. Ғорур булһаң буйһонорҙар, һин матур ҡыҙ, бойороға алып бир тип күктән йондоҙ. Йомшаҡ ҡанлы, буш күңелле зифа буйҙар, уйламай шул, яҡты уйҙар, изге уйҙар. Ундай балға һырыша себен еңелгә тип. Кем булһа ла ярай әле, бөгөнгә тип. Матур ҡурсаҡ күсә шулай ҡулдан ҡулға. Мөхәббәтен бүләк итә уңға, һулға. Уңа күҙҙәр, һулый сәскә, үтә йәшлек. Һары йөҙҙә йырсыҡтар пәрҙә була. Күпме илап йөрәк итен өҙгөләмә. Инде һиңә бәхет булмай, эҙләмә лә. Әйтәйек, һиңә ғашиҡ була сибәр егет. Балдай татлы һүҙҙәр һөйләй теҙеп-теҙеп. Алданма һин, ашыҡма һин татлы телгә. Боролоп китер шул уҡ көндә. Боролоп китһен, тәкәббер тип, бик ғорур тип. Ялынма һин, илама һин минәҙер тип. Мөхәббәт ул, текә тауға менеү кеүек. Һинең арттан ул да менер янып, көйөп. Яңылышыуҙы ысын мөхәббәт ғәфү итмәй. Ҡая тауҙа яңылыш аҙым, үлем кеүек. Бөгөнгө башҡорт ҡатын-ҡыҙының матурлығы тураһында ла һөйләшеп алайыҡ әле, уҡыусылар. Нимә ул матурлык һеҙҙеңсә? Губки алые, глаза хыялые, сәстәр макарон яуып, персиянан буяуы тип алған Буранбай Исҡужин бер матур ҡыҙ тураһында Өфө урамын буйлап китеп барған. Оҡшаймы һеҙгә ундай ҡыҙ? Йә матурлыҡты нисек тыуҙырырға мөмкин был донъяла? Нимә ул матурлыҡ? Минеңсә, матурлыҡ ул дөрөҫ, матур итеп кейенеүҙә лә. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары кейемдәр, йорт биҙәү әйберҙәре менән дә матурлыҡ тыуҙырғандар. Сигелгән таҫтамалдарҙы күрәһегеҙ, менә уларҙы миҫал итеп алырға була. Бына күлдәктәр. Башҡорт кейемдәре тураһында төрлө төҫтәге матур һүрәтле китаптар ҙа сыҡты. Беҙҙең гимназияла РСФСР мәктәптәренең атҡаҙанған уҡытыусыһы Зөмәрә Хисмәтуллина эшләй.
Гимназияның ғорурлығы, уның музейында кейемдер тураһында һөйләп китегез әле, Зөмәрә Вәлиевна. Бына балалар бөтәгез дә безнең мәктәп музейында булдыгыз бит инде. Нинди генә киемдәр күрмәнегез анда. Менә ул киемдәрне җыю бик анһат булманы. Менә һезнең арагызда ла минең яшь әдәрмәннәрем утыра. Әдәрмәннәрем менән мин башкортлар яшәгән бик күп төбәктәрдә булдым. Хатта музейда күрәһегез, Ырымбур киемдәрендә, Курган башкортларының Силәбе киемдәрендә күрәгез. Шулай бит балалар. Улар бик матур итеп биҙәлгәндәр, тәңкәләр менән, төсле таштар менән биҙәнгәндәр. Һәм менә шул киемдәргә ҡарайһың да, ниндәйҙер бер көй, ниндәйҙер менә сыңлау тауышын ишеткән һымаҡ булаһың. Бер ваҡыт шулай музейға уҡытыусылар килде. Беҙҙең музейға бик күп кешеләр килә инде балалар. Бер оло ғына йәштәге уҡытыусы, теге башҡорт иң хәтерләткән нигә экспозиция ҡараны ла, күҙҙәренә йәштәр сығарып, ҡарап тора. Мин яҡын килдем дә. Нигә бик тәьҫирләнеп киттегеҙ тим. Зөмәрә Вәлиевна, ти, мин үҙемдең йәшлегемде хәтергә алдым, ти. Бына шул өйҙә әсәйем менән атайым, бына шул самауыр тирәһендә уларҙың сәй исеп ултырғандарын күҙ алдыма килтерҙем. Рәхмәт һеҙгә, рәхмәт һеҙҙең әҙәрмәндәрегеҙгә, беҙгә өлкән буынға ла, йәш һәм киләсәк буынға ла шул тарихи ҡомаҡларҙы йыйғанығыҙ өсөн һәм һаҡлағанығыҙ өсөн, ти. Бына онотмайыҡ, балалар. Беҙҙең был бит тарихыбыҙ. Быуындарҙан быуынға бирелгән милли кейемдәр. Бына хатта беҙ ике өләсәйе менән ултырған минең ейәнсәремдең ике өләсәйе йыйындыҡ та. Ейәнсәремеҙгә лә башҡорт кейемен тегеп кейҙерҙек. Ҡайҙан күрһәтегеҙ әле? Йә, баҫ әле, Индира. Баҫ әле менә шунда. Баҫ әле, ҡыҙым. Ҡалай матур ҡыҙым. Бер өләсәй аның Белорет районында йәшәй. Һәм хатта ул бәлки башҡорт көйөнә әҙерәк бейеп тә күрһәтер. Бей беләһеңме? Бейеүсенең итәгенә аңа биҙәге төшкән, бейеүсенең итәгенә аңа биҙәге төшкән, бейеүсегә һүҙ әйтмәгер, яңы бейергә төшкән, бейеүсегә һүҙ әйтмәгер, яңы бейергә төшкән. Баҙ үлмәгенә, ҡара күрмәгенә, баҙ үлмәгенә лә ҡара күрмәгенә, ҡарағанна ҡарамағыҙ, күҙ теймәһен үҙенә, бигерәк матур бей бит ул, күҙ теймәһен үҙенә. Һеҙҙең бөгөн ошондай ҡор йыйып ултырыуығыҙ, бер-берегеҙҙе тыңлауығыҙ, бер-берегеҙгә ошондай фекерҙәрегеҙҙе әйтеүегеҙ, шиғырҙар уҡыуығыҙ, үҙе бер матурлыҡ, үҙе бер гүзәллек. Шуны һеҙ бөгөн үҙегеҙ ара ғына түгел, йомһориәтебеҙҙә йәшәгән бөтөн балаларға күрһәтәсәкһеҙ, Алла бирһә, зәңгәр экрандар аша. Шуның өсөн һеҙгә бер рәхмәт. Әгәр ҙә ошо матурлыҡты матурлыҡ итеп тоймаған булһа, күңеле матур булмаһа, Рәсимә апай Булат ҡыҙы ошоно эшләй алыр инеме лә? Зөмәрә апай Вәли ҡыҙы ошо тиклем күлмәктәрҙе һоҡланып һөйләй алыр инеме? Һәм Факиһа апай Туғыҙбаева шиғырҙары менән һеҙҙе һоҡландыра алыр инеме? Тимәк, беҙ бөтәбеҙ ҙә матур, беҙ бөтәбеҙ ҙә илаһи. Шуны күрһәтеп, шул матурлыҡ менән йәшәргә генә кәрәк. Өйрәнеүгә тигәндә, күңел күҙе һуҡыр булһа, маңлай күҙе ботаҡ тишеге тиҙәр. Бына һәр беребеҙ матурлыҡты һәр бер ерҙә күрә белһәк, бер-беребеҙгә шуны тарата белһәк, бына беҙ шунда матурбыҙ. Һәм матурлыҡты тик ҡатындарға ғына ҡайтарып ҡалдырғанда мин риза түгелмен. Бына бөгөн ҡыҙҙар бер матурлыҡ менән янып ултырһалар, егеттәр бер матурлыҡ менән янып ултыралар. Динар, Илнур, Марсель, Нур, тағы ла егеттәр. Сөнки улар матурлыҡ тураһында, әсә тураһында, ҡатындар тураһында һүҙ һөйләйҙәр. Ә был ваҡытта ирмен тигән ирҙең, егетмен тигән егеттең барыбер дәрте ҡуба, барыбер йөрәге ярһый һәм ул иң аҫыл һүҙҙәрен әйтә, фекерҙәрен әйтә. Ошо түгелме ни матурлыҡ? Беҙ бөгөн бөтәбеҙ дә матурлыҡҡа сумып ултырабыҙ. Шунан инде, әгәр ҙә фекер төйнәберәк әйткәндә, Индира Гандиҙың шулай итеп һорағанда, нимә ул матурлыҡ тигәндә, һеҙ беләһегеҙ, ул Һиндостандың мәшһүр фекер эйәһе, аҡыл эйәһе, илаһияһе һәм алиһәһе. Ул әйткән матурлыҡ ул мәрхәмәтлек. Нимә ул мәрхәмәтлек тигәндәр?
Ә мәрхәмәтлек ул матурлык дигән. Бына ошо ике төшенсә бер-береннән аерылмай. Ошо тәгълиматты үземә генә инде, үземә кагылган һорауга караганда, минең тәгълиматым шул: тәүдә кеше күңелен күр. Беркемгә лә бозык йөз күрһәтмә. Һине әсендереп әйткән хәлдә лә, һин ул кешегә таш менән, ул һиңа таш менән бәргәндә лә, һин уга таш менән бәрмә. Я сабыр гына, шым булып кал, я эндәшмә, я инде үзеңнең иҗадыңды сабыр гына дәвам ит. Шул минең тәгълиматым. Ил кимәлендә алганда, әгәр дә безнең батырларыбыз, ирләребез, илебезне, башкорт илен, матур илебезне хаклайбыз дигәнләр, һәм шуның өчен бүгенге көндә ошо барган көрәште янен, тәнен аямай алып барһалар, һәм көрәштең алгы рәвешендә барһалар, катын-кызлар уларга фатиха биреп торһалар, бисәләре, катындары, әсәләре, әбиләре, егәнсәрдәре, шул ирләргә фатиха биреп торһалар, бына шул булыр матурлык. Бисәләрнең, катындардың матурлыгы, ә ирләрнең һәрвакыт матурлыгы көрәштә. Сөнки матурлык тарихы буенча, буат буенча һәрвакыт кагылган. Уны хаклау кирәк. Матурлык, матур кыз яки матурлык үзен-үзе хаклай алмый. Бына шул ук бейү ансамбле егетләре һәм кызлары, шул ук безнең шагыйрәләребез, артисткаларыбыз матурлыкты иҗади рәвештә, төрле рәвештә үзләрендә хаклаган шәхесләр, улар хаклауга мохтаҗ. Шунда булыр безнең тагыла икенче матурлыгыбыз. Унан булган Башкортымда Акһакалдар мәктәбе һәм Инәләр мәктәбе. Акһакалдар өйрәткәндәр егетләрне 11 яшьтән ук мәргәнлеккә, атта сабырга, төрле ярыштарга сыгаргандар һәм 2 ел һайын ошо ярыштар кабатланып торгандар. Әгәр дә инде 14 яшьтә ошо ярыштарда һәйбәтләп үтһә егетләр, улар ир корына ингәннәр. Кызларга ил инәләре йола өйрәткәннәр. Бына булган Инәләр мәктәбе. Шуңа күрә әгәр дә үзебезнең илдә без моны әле дәүләттә дәүләт дибез, башкорт иле күптән дәүләт булган ул. Һәм күптән дәүләтсел фикер йөрткән ил булган. Искитмәле, борынгы тамырлы ил булган. Ә һуңга табан инде насихат мәдәнияте бик киң таралган халкыбызда. Сөләйман Бакыргани, Йосыф Баласагунлының шигырьләре халыкка өгет насихат булып, көйле рәвештә халык фикерендә, халык хәтерендә һеңеп калган. Бына шуларда бер матурлык, гомумән башкортлык, фигыль турасында кайсы бер фикерләрен генә көйләп әйтмәксемен. Нәсихәтем будыр туган, бу гафләтин дәхи куйган, балдын янан кемдер туйган, укыйк намаз, укыйк Коръән. Һин үгет кыл, һин нәфсеңә колак һалың, һин үземә рәхим кылгыл, һин үзеңә укыйк Коръән, укыйк намаз. Һин үзеңде кесе тоткыл, йомык йөзең асык тоткыл, асы телең сөсе тоткыл, укыйк намаз, укыйк Коръән. Галимдәргә гафил булма, ятимдәргә шәфәгать кыл, кесектәргә рәхимлек кыл, укыйк намаз, укыйк Коръән. Был насихат, был өгетим, был өгетим, был насихат, тутһаң уны бик мәслихәт. Шулай дигәндә. Тагын һорагыз бар да ләпәйгә. Мин һорау биреп китәм килә. Без менә шигырьләр, хикәяләр укыйбыз, кубаерлар да укыйбыз, ләкин кубаерлар язучылар бик кирәк. Һез үзегез менә нимәгә кубаерлар язарга булдыгыз? Максат итеп куйманым, дөресен әйткәндә. Кубайыр тарихи борылмалар рәвешендә тарих тәгәрмәсе илдәрде, кавемдәрде, ырыударды үз тәгәрмәсендә кайһыһын янсып идеп киткәндә, кайһыһын тарих тәгәрмәсенә тагыла дәвам иттерергә, яшәргә
үз тәгәрмәсендә өлгөртеп сыгарганда, төрлесе язаларга, яфаларга дусар итә халыкты. Башкортымда буаттың буатына күпме борылмалар үткән. Һәм ошо мәл бына әлеге ошо мәл борылмалар мәле үзегез белеп торасыгыз. Тәфсилләп әйтеп тормаенса, һәм ул үзеннән үзе ошо мәлдә минең йөрәгемдән илемдең, халкымдың, ирдәрдең, бисәләрдең, балаларның гариплектән яңынан туырга ынтылулары, илдең гомумән тулгак тотуы һымак, минән дә улар кобайыр булып, бала һымак тулгак тотып сыктылар. Уга максат булманы. Бая әйткәндәй, күңел күзем күреп, күңел күзем илап, меңдәрсә башкортымдың һыҙланыуҙары минең бер йөрәгемдән, шеш булган йөрәгемдән һыҙланып, һыҡранып, ҡан тамсыһылай һыҡрап сыҡҡан һүҙҙәр булды улар. Ә инде бына нимә борсой тигән һүҙгә ҡарағанда, һуңғы ваҡыт бына йыйындар, ырыуҙар йыйыны тибеҙ, ҡәүемдәр тибеҙ. Ни өсөндөр фекер таралды, был башҡортҡа ҡаршы ҡуя торған бер хәрәкәт тибеҙ тигән фекер төптө дөрөҫ түгел. Сөнки ул мәлде, ул боролошто башҡорт үткән инде. Ул дәресте беҙ үттек, инде хәҙер башҡортҡа китмәҫ дип уйлайым мин. Һәм ҡәүемдәр йыйыны үткәреү, ырыуҙар йыйыны үткәреү, уның бер генә маҡсаты ерҙе һаҡлау. Ә ер һаҡлау, тимәк, илде һаҡлау тигән һүҙ. Бына шуның ошо һуңғы ваҡиғаларға арналған Ҡобайырымдың йыйын көсө, ил көсө тигән Ҡобайырҙың бер-ике һамағын ғына әйтеп үтәм һеҙгә. Ой, юрматы, юрматы, юлдарың һинең ҡаты, хәүефтәрең бик ҡаты, юлдарым һиңә ятты. Торатауҙай ғорурға, Алатауҙай хозурға, башҡаҙарғай хозурға, егәндәй егәрлегә, сәләмемде күндерәм, сәләмемде күндерәм. Дошманға йөҙ белдерәм, сәләмемде күндерәм, дуҫтарымда дуҫтарыма сәләмемде күндерәм. Башҡортомдоң башына бөгөн төбәп атмайҙар, һыуға ҡымыҙға ыу һалмайҙар, дар ағасы аҫмайҙар. Ҡыҙған тимергә баҫып, тиреһен тунамайҙар, сәсәндең сәсен өҙөп, телекәйен тунамайҙар, телекәйен урамайҙар. Ерҙең майын ҡыуырып, ерҙең майын һыуырып, елек майын һыуырып, иммәтте бөтөрөргә, милләтте үлтерергә, яңы ҡәбер ҡаҙалар, яңы ысул табалар. Ҡыпсаҡтарым, усаҡтарым, йәндәремдең сыуаҡтары, ҡырҡ ҡәүем араһынан олпат вә сабырҙарым. Тауҙарың, үҙәндәрең, тоҙ башы ҡалмаҫ урын, яландарың, ҡырҙарың, шәрә ҡыҙ ҡалмаҫ борон, мәсхәрәгә сисендергән шәрә ҡыҙ ҡалмаҫ борон. Йыйын йыйна ҡыпсағым, йыйын йыйна ҡыпсағым. Эй, бер йәнем, ауыр һинең хәлдәрең, йүнәтергә хәлеңде юрматынан өйрәнең. Ау-ауарта күҙеңде, ау-ҡыуарта һүҙеңде, араҡыға мансығанһың яланыңды үҙеңде. Туҡ ереңдә асығаһың бер ебәргәс йүгәнде. Бер ебәргәс йүгәнде. Бына уҡыусылар тағы ла матурлыҡ эталоны булып беҙҙең Башҡортостанда кемдәй ҡатын-ҡыҙҙы күрһәтә алаһығыҙ? Бейеү сәнғәтендә, мәҫәлән, кемде әйтә алаһығыҙ? Әй? Шулай уҡ бейеү сәнғәтендә башҡорт ҡыҙының эталоны булып танылған Рәшиҙә апайҙы әйтеп киткем килә.
Һез битәгез дә беләгез, Рәшидә Туйсина безнең мәктәптә гимназияла эшләй. Ул матурлык, нәфислек, нәзакәтлек эталоны. Зәһидәне зыр иттереп, сәхнәләрдән төшермәне. Зәһидәгә зат инәләр, хатта АКШ кешеләре, дип язды Боранбай Скужин. Рәшидә Туйсина башкорт халык биюләрендә үзен башкорт халык хатын-кызларының сафлыгын, матурлыгын, гүзәллеген үзенең хәрәкәтләре менән, биюләре менән күрсәтә белә. Һәм ул шул тиклем сокландыргыс, матур һәм гаҗәеп. Гаҗәеп кеше. Шулай, рәхмәт бик зур. Шул бая бидәнү тураһында гомумән сетерекле генә фикерләр әйтелде. Бидәнгән кызларны яратмайбыз диләр. Һәр нимәнең самаһы бар егетләр, кызлар. Башкорт кызлары, хатындары гомумән элек-электән бидәнә белгәннәр. Битләренә кершән яга белгәннәр, кашларына хөрмәт арта белгәннәр. Шуга да күрә бидәнүнең самаһы бар. Матур итеп сама менән бидәнһә, хатын-кыз күркәмләнеп китә. Инде бидәнү әйберләренә кагылганда, гомумән бuna кул бармактардагы беләзектәр, балдактар, колактардагы алкалар, улар иң тәүге осракта, иң тәүге этаптарында көмештән эшләнгән буларак, ен-пәридән, зәхмәттән хаклаусы, яман көстәрнең килүеннән хаклаусы нәмәләр булып ханалгандар. Хатындардың, кызларның сөннәте колактары тишек булырга тиеш һәм алка тагылган булырга тиеш. Шулай бурын заман егетләрнең дә бер колактарында алка булырга тиеш булган. Киемнәренә караганда инде уларның бүрекләре, хәрби бүрекләре 2 койрыклы, булай байрамга сыга торган бүрекләре 1 койрыклы булган. Хатындардың буна хатын-кыз сөннәте алка тинем бит инде. Хатын-кызлар гомумән 14 яшьтән, 11 яшьтән уларның колагында алка булырга тиеш. Буна әле уны исләп куйгыз үзегез дә һәм киләсәккә Алла бирһә. Һуңыннан шундай ышанудар тарала. Әгәр дә хатын-кызның бармактарында беләзек булһа, уның хайыр хөтле була. Балдак булһа, хайыр хөтле була. Беләзектәр булһа, май таскаганда май тәмле була, котлы була. Инде хатта буна ихлаганда, балсык менән булышканда ла улар беләзектерин сизмәгәндәр, халмагандар. Чөнки беләзек менән халган, яккан балсыклы йорт котлы булган, бәрәкәтле булган, уның көчле булган, уның стеналары ла. Һәм хатта иң һуңыннан бер балсыкты алып, шуны өйдең кыйбла ягына караган бусмагына шулай итеп халып куялар да үзенең кулын калдыралар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Минең кулым түгел, Гайша Фатима кулы. Янәһе ошо кул, уң кулдан эшләнгән кул, йөзекле балдаклы кул, ошо өйгә, аласыкка, киләткә, бурага, индәйдер буна урынга кот, бәхет теләп торысы нәмә була инде, билге була. Кыска гына әйтеп әйткәндә, шул бидәүстәр бидәү өчен генә түгел, уларның һәрберсенең үз мәгънәсе бар. Шулай, рәхмәт бик зур. Укучылар, буна һез егетләр үкәләп куймагыз инде. Гел кызлар турында гына һөйләп бетте. Без киләһе дәрестә һезнең турында һөйләшәбез. Ләкин белегез, әгәр безнең кызлар эргәһендә егетләр булмаһа, безне яраткан, безне хөрмәт иткән кызлар матур итеп йөрергә, бидәнергә лә, киенергә лә матур итеп бик тырышмаслар инде. Чөнки барыбер хатын-кыз булу өчен һәр вакыт безгә кемдер ярдәм итә инде? Егетләр. Ләкин улар да ысын шундый безне хаклаусы, яклаусы егетләр булырга тиештәр. Ысынлап та әйтелгән теләктәр кабул булһын. Иншалла дип әйтәйек. Батырлыкта, матурлыкта булыр. Без дә булырбыз, әгәр дә илебез булһа. Шуга күрә бүгенге табынга, бүгенге корга, бүгенге илаһи дәрескә һәм безнең менән бергә фәһем йыеп, безнең менән бергә карап ултырган, уйланып ултырган тамашачыларыбызга ла мөрәҗәгать итеп, без уларга бата теләк әйтәйек. Мәйдандардың була одағы, бата әйтү юла талабы, изге теләк хүзең аға, бата теләк хүзең баба. Ой, илгенәм, газиз илгенәм, исәнгенә булһын илгенәм, терегенә булһын телекәең, алгын гына исән елекәең. Балаларын күпләп тауһында,
янан, көйләп калын илгенәм, ай, илгенәм, газиз илгенәм. Исән генә ул илгенәм, тере генә булһын телкәең, талгын гына исән йөрәкәең, талгын гына исән йөрәкәең, тере генә булһын иркәең. Бөтәгезгә лә бик зур рәхмәт, кызлар. Дәрестә яхшы катнашып, һөйләшеп, әңгәмәләшеп ултырдык. Исән-һау осрашайык, исән-һау яшәйек. Бөтәгезгә лә һаулык, бәхет һәм уңышлар.